of the Fijian Drua. Qo na yaua ni noda veinanumi ena sere. Kevaka ko vinakata na yacamudou me na wiliki yani ena yakavi nikua ni dou veinanumi tiko ena sere, sema ena dua ga vei rau na platform qo, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni ko sa sema ena dua vei rau na platform ya, scroll sobu sara i ra ena comments, vola mai kina vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Bula vinaka mai Duvula Road mai Nadera, nanumi tiko yani kina o Naucu Kidi Loma. Vakanuinui vinaka tiko ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai Duvula Road mai Nadera ena yakavi nikua. Bula vinaka tale ga mai Switzerland, sema sara tiko mai kina ena yakavi nikua, rairai mataka caca tiko na vanua mai Switzerland ena gauna oqo. Drau bula vinaka na veitacini o Mark kei Andy Signa, na veinanumi ga mai vei nodrau nana o Mita Signa. Au na vakabula tale tu ga yani vei rau na veiwatini rau sema sara tiko mai NSW, mai Sydney, Australia, Nems Kataiwai kei Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yaua ni veinanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo, vei kemuni tale ga na sa suka tiko na job, vodo tiko na minibus, vodo tiko na basi, na taxi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina ena yakavi nikua, sa qai tiko ki vale, ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vakabauta ivakayakavi ena yakavi edai mai vale. Sa ra suka yani na gone vuli, ni sa mai cava e dua tale na siga ni vuli nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani kei na veivale ni kuro kece, se cava ga na ivakayakavi e saga tiko mai vale ena yakavi nikua, ni sa bula. Courts. Otioti. Oti ga oqo, daru na takoso tale kei na loma ni sitoa nei Courts mai Nadi. Ena iotioti ni tukutuku me baleta na Courts Chamakta Damakta Diwali Promotion ena yakavi nikua. Vinaka na voqa ni tu mai Semi Kaitani kei ratou na matasere na Savu ni Delaila mai, nodratou sere vou mai rogoci tiko yani ena yaua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Takoso tale mada kei na loma ni sitoa nei Courts mai Nadi ena iotioti ni rogo ni Courts Chamakta Damakta Diwali Promotion ena yakavi nikua. Bula vinaka tale Mikaele. Bula vinaka Mike, on-team report ke sa otioti ni rogo ena tabana ni veiqaravi qo nei Courts ena Market Road e Nadi ena vuku ni Chamakta Damakta Diwali Promotion. Sa yawa dina ena siga nikua, Mike, vakatalanoataka tiko na marama ni Gau ya, vakawati Semo, koya sa volia na speaker. Dua na speaker mai volia koya na Voxy 10 inch active speaker. 799 na dola. Na cakacaka mana ni peni damudamu se na mirakali nei Mister Sotina e musuka kina ki na 699 wale ga na dola. E 120 na nona ivakadei baleta ni se qai matai tiko ni nona akaude me dolava ena tabana ni veiqaravi qo nei Courts ena siga nikua. Sa marau sara vakalevu na marama qo, ni oti qo sa na qai usa yani Semo na speaker qo me laki vakayagataka me vaka ni dau ni sere tiko ni lotu Wesele mai kea. Ia na veika yaco tu ena yakavi vinaka nikua, rogoca e levu na taroga, sega ni gole mai o Mister Hamen, e tiko o Mister Sachin. Na kaukauwa ga e tiko vei Mister Hamen e solia vakataucoko vei Mister Sachin. Na mataqali musumusu ga e cakava o Mister Hamen e cakava tale tiko ga o Mister Sachin. Ena siga vinaka nikua na regional manager ena yasayasa Vora. Koya gona kakua ni vakaweleweletaka Nadi. Rogoca na sitoa ena sogo sara tiko ena 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Ni sa sogo ya, cakacaka mana ni peni damudamu sa oti e Nadi. Sa na kau tale ena nona vanua. Na timi gole tiko mai qo i Suva ena lesu tale tiko ena yakavi qo, ena lai tiko ena tabana ni veiqaravi ni Courts ena Road Road e Suva ena siga ni mataka. Koya gona veisureti tale vakadua, kakua ni vakaweleweletaka, kusa mai, mai duavata ena FOC deals, combo deals, vata tale kina na cakacaka mana ni peni damudamu ena yakavi vinaka nikua. Coki ni coco ni veiqaravi me yacova na siga ni mataka ena vuku ni Chamakta Damakta Diwali Promotion. Sa yawa dina, Courts ena Market Road e Nadi, o yau Mika Qalobula, ni vakacegu vinaka. Vinaka, au na gadreva meu na veinanumi mada na sere ena yakavi nikua vei ira kece sara na marama tina era sema tiko mai na nodra loma ni veivale ni kuro ena yakavi nikua, se cava ga na ivakayakavi sa baci saga tiko qori. Dua beka na kuro ika tavuteke vinaka qai vakalolo vata kei na baigani se kaveji olo. Dua beka na kuro soup toa. Me ivakayakavi ena yakavi vinaka nikua, se dua beka na kuro dal. Se sa tukuna ga vaqo na raica. Rei kemudou na luvequ, keitou sa kana vakavinaka sara na siga levu. Tou sa full tiko qo na siga levu. Yakavi edai, tou sa na gunu ti. Levu li ga mai na madrai, vakabata, da gunu ti. Sere qo ni nanumi tiko yani kina na marama tina kece sara ena noda veivalenikoro. Kemuni na draiva ni lori, draiva ni minibus, draiva ni basi kei na taxi, o ni sa veiusa tiko vei ira na sa suka tiko na job, sa ra gole tiko ki vale. Vinaka, vakadua tale na veinanumi ena yakavi nikua vei kemuni kece sara na gonevuli, o ni sa suka tiko mai na vuli, o ni sa tiko qori i vale. Sa vakanuinui vinaka tiko yani kei na yakavi vinaka nikua ni sa qaravi tiko na homework, se sa kerei iko beka o nau mo kerea na niu, se tasia na tavioka me saqa rawa, veivuke vei nau e valenikuro ena kena vakabutari na ivakayakavi. Bula vinaka tale vei kemudou na veitinani mai Switzerland, o Mark kei Andy Signa, kei nodrau nana, rairai caka ikatalau tiko mai Switzerland ena mataka nikua, Mita Signa. Au na vakabula tale tu ga yani vei Nems Kataiwai vata kei iratou na nona mai lawalawa ni yadra bogi ena yakavi nikua, ena railway station. Bula vinaka Nems Kataiwai vata kei na marama na watina, Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka na noda vanua kei na vanua levu o Sydney mai Australia. Vei kemuni tale ga na sa suka tiko na job, o vei kemuni tale ga na sa mai tekivu yadra bogi ena veivanua eso ni cakacaka ni veiqaravi kina, ni sa vovoleka sara tiko na nomuni vanua ni cakacaka mo ni mai yadra bogi, na qai suka tiko na mataka lailai ni mataka. Sere qo mai na nomuni mai vei iratou na matasere na One Direction. Ena sere You Still My Girl. Vinaka na voqa ni domodratou na matasere na One Direction, Everybody's Wanna Steal My Girl. She Belongs to Me. Sa vo e 11 na miniti me 5 na kaloko na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vei kemuni na dau vakau lori, o ni sema tiko mai na noda veitolo ni gaunisala cava ga na yakavi nikua, nanuma tiko ni via tawa na brake fluid ni nomu lori, ni vinakati me refill na engine oil, ni vinakati me tawa na nomu lori. Sa rairai malumu tiko beka na cagi, na lailai tiko na cagi na taya ni nomu lori, vinakati me pamu, se vinakati me sava vakavinaka na windscreen, na veiqaravi kece o vinakata me qaravi kina na vakavinaka na nomu lori. Ena yakavi nikua, nanuma tiko na service station e ganita vinaka na nomu lori. Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na veinanumi ena sere. Bula vinaka, Ova Roko Vio Qalica. Ena tolo ni gaunisala cava ga o veiciciyaki tiko kina ena yakavi nikua ena nomu taxi. Bula vinaka ena LT7630, Roko Vio Qalica. Au na vakabula tale tu ga ni vei ira na draiva ni basi kece sara. Era sa tekivu veiusa tiko vei ira na sa suka tiko na job, na route cava ga iko toro tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Dua na route ni minibus dau cici tiko mai vaqo mai Lautoka, Ba Lautoka, au sa vakabula tu yani vei kemudou kece na draiva ni minibus ena route ya, Lautoka Ba, Ba Lautoka. Dou bula vinaka tale ga na draiva ni minibus, o ni cici tiko mai na tauni lailai mai Korovou, Korovou, Nausori, Nausori Korovou, ni bula vinaka na draiva kece sara ni minibus. Dou bula vinaka tale ga na draiva ni minibus, dou ciciva tiko na tolo ni gaunisala qo na Suva Nausori corridor. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou kece sara na draiva ni minibus ena yakavi vinaka nikua. Karua TJ, bula vinaka Karua, sa vakanuinui vinaka tiko yani na loma ni nomuni minibus. Kei kemuni kece sara na draiva ni minibus, o ni sema tiko na Viti FM 92.2 FM ena Suva Nausori corridor, ni sa bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga yani ki vei ira na minibus era ciciva tiko na nona gaunisala na Ranadi, na Queens Highway, e Suva, ena yasayasa vaka-Ra, Sigatoka, Lautoka, Ba, lesu cake tale mai na yasayasa vaka-Ra, gole lesu mai na koroturaga levu e Suva. Sere ka tarava qo, ni sa vakaivotavota tiko yani kina. Nanuma tiko na service station na iTotal. Total Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Au na vakabula tale tu ga yani kina na noda timi levu ni rakavi saumi na Fiji Rugby League, na Fiji Bati. Vakavakarau tiko na sota vata kei Cook Islands ena siga Vakarauwai qo. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Namaka tale ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5. Nomuni itokani.